APOSTOL script Kokborok bai. Bebak manai Pha Kaitor. Hayung bai Nokhayungno sanmnai no ang poito khlai-o. Boni Songdari Sajla Jisu Khristo. Chini Subrai no ang poito khlai-o. Phola Kwthar bai sakderia wngwi. Sikli Mariam bakha. Ponti Pilat khenchenwi satok. Kanta bujak. thwi bujak. Kwthirok ni kamyo thangwi. Saltamni salo. Kwthwi ni simi thangsa phika. Jukhao kasa phika. Bebak manai Pha Kaitorni yagna bakha kachubika. Aroni simi ongkori phaipinai. Kwthwi bai Kwthang rokno bustum nabagwi. Hake Phola Kwthar no ang poito khlai-o. Bebak borok ni bagwi motha Kwthar tong hnoi ang poito khlai-o. Borok Kwtharok uthunglaimani ang poito khlai-o. Sumsok nakarmano ang poito khlai-o. Mang thangsa phimano ang poito khlai-o. Molbrumni langma bai. Amen.